Au kan orang yang beriman do au. Hudokkon ma, ai boasa gabe songon i, alani sapu tangan on. Sai heran si boto ho sian na jolo, dari dulu. Holan ho do i bagas rohangku. That only you in my heart. That only you in my life. Koki makmu. Ini emosi baen au. Holan ho do huanggap boru ni raja. Molo tung adong pe di luar, balik ma boru ni mesa, ningku. Jadi dang hea hubaen ke apala boru Purba do tong jabu. I do. Ia molo merasa dirinya ni boru Purba, boru Manalu. Wah, terhepot do bereng mana. Jadi polisi on akpol bah. I do. Terus melamar ma ho mula annon. Anggo kesehatanmu nga hujamin. Anggo au sehat do, holan TBC i do. Jadi banyak angan-angan, banyak rencana, tapi Tuhan yang menentukan. Alani sebagai orang Kristen, sebagai orang yang umat beragama, harus kita percaya kepada Tuhan, ya kan, Bu? Jadi ada satu mama-mama, dia tidak mau menjatuhkan agama yang lain. Paling tidak dia berikan persamaan. Songon on ceritana. Inanta on nga janda, holan sada do anakna. Rencana mama-mama ini, anaknya ini, cewek ini, menantunya harus pendeta. Ternyata gagal. Kalau tidak bisa pendeta, guru huria, guru huria pe gagal. Sintua dohononna, so adong doli-doli sintua. Hape ro ma na manopot boruna on, si Ngatimin. Iya, artinya dia yang melamarnya bukan Kristen lagi, sudah Muslim. Taruhlah pestanya pas hari Minggu. Datang tetangganya. Eda, ai ndang laho mamereng pesta ni boruma. Pintor ro inanta on. Ah, pesta boruma. Tahutan do, ndang borungki, mate pe taho, inna. Ndang laho amakna on, alani kecewana. Nah, dung sataon berkembang biak ma boruna on. Pintor mengkel do hamu guru sete. Tubu ma pahompuna, ro tetanggana on, eda, ai ndang laho. Ai nga tubu pahompum. Nga hudok tu eda, songon hutanda, ndang borungki, mate pe taho, inna. Dung 20 taon mate ma boruna on. Eda, ndang laho, ai nga marujung ngolu borumi. Ima da eda, na saleleng on huparsuari do na borungku i. On nga marujung ngolu, mardosa molo ndang ro mamereng i. Paboaonku do, paboa Tuhan Jesus Kristus na pagodang-godangkon i. Laho ma omakna on, holan omakna on ma pe mea, holan ma bona tulian. Tor ro ma na torop on. Itu sudah datang mamaknya itu. Mangkatai ma omakna on. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu-ibu, bapak-bapak. Yang remaja, yang dewasa, ataupun na baru tubu, juga laka-laka dalu. Akulah ibu kandung dari si Roida ini, yang selama ini tidak pernah memunculkan diri bahwasanya aku yang melahirkan. Sebelum dia kita antarkan ke tempatnya parsatongkinan itu, saya akan menyanyikan sebuah lagu. Tapi demi haporseaon kalian dengan haporseaonku, dari kalianlah kata-katanya, dari akulah notnya, inna. Coba es. Sering. Laho tu dia nama tok, loas au asa laho. Minal aidin, al faizin, mari maaf lahir batin, la ilaha illallah. Toribu ma tu dia. Dao beguna. I ma taringot-nya, ibu itu tidak mau menjatuhkan satu agama, tetapi minimal persamaan. Amin. Kira pandita wate. Alai sebagai perkenalan, annon pe muse tabaen ate. Boha molo marlagu boi do? Unang songon donganku adong si Reveren. Alani aha didok si Reveren? Ndang boi begeon jolma marende. Pintor dibuat Reverenna. Belum datang pariban data di Jombang ya. Aku cuma mengingatkan aja. Kenapa dibilang nama si Reveren? Asal adong jolma marende, pintor dibuat Reverenna. Tingki adong lagu, lagu Dian Pesesa. Oh, Mengapa hujan tiada berhenti? Kan tabo do. Intor ro imana, dibuat imana refrenna. Manang matapor pe, manang magargar dolok i. Ina. Masuk muse lagu kedua. Mother, how are you today? Intor ro imana. Ditiktikkon di gareja i. Laos mate hona pasak ho bayo. Iya. Maksudhu, molo lagi marende jolma, so tung olo hamu manarbut. Jadi di tingki na marende on, molo adong naeng manumpang, sanon ma angka ama, sanon ma ina, satonga ama, satonga ina, satonga-tonga. Adong do hata Batak mandok, martamba-tamba do pasu-pasu di angka jolma na mangalean rohana tu angka parende. Asa ro pasu-pasu i tu hamu, ris ma hamu ro sude. Amin. Tenang ma, huta bagi dua, i ho pe godang annon. Anggo hepeng on ndang na lagi au. Pasahaton do annon tu departemen kewanitaan atau parnijabu. Alai kebetulan parnijabu ndang dison, i do nangkin huceritahon na 2 hari Jakarta, 2 minggu, alana simatuangku stroke. Ai tambai ma stroke ngenga ningku nian. Stroke undangan do. Asa godang keuangan i do kan. Ia molo marbadai tu parnijabu asing do. Ia ma alana tardapotna sapu tangan i mobil. Tor ro parnijabu. He, hosa do. Mulai marhallet hita. Sahat tu na tarpasu-pasu, sahat tu na berkembang biak. Huboto do seleran. Nian sapu tangan dapot sian mobil on na merah. Sapu tangan ni ise do? Na membangun kapal do ho di tengah-tengah laut, inna tu. Au kan orang yang beriman do au. Hudokkon ma. Ai boasa gabe songon i alani sapu tangan on? Sai hera na so diboto ho sian na jolo, dari dulu, holan ho do di bagas rohangku. That only you in my heart. That only you in my life. Koki makmu. Ini emosi baen au. Holan ho do huanggap boru ni raja. Molo tung adong pe di luar, paling ma boru ni mesa, ningku. Jadi ndang hea hubaen ke ko apala boru Purba do tong i jabu. I do. Ia molo merasa dirinya ni boru Purba, boru Manalu. Wah, tor hepok do bereng mana. Hami do na marsaripe, anggo hamu ripe mamereng do. Jadi hancur. Boasa hancur? Jadi molo beha ni parnijabu paling ma adong hurasa 12, behangku 32. Molo hujomur on. Ih, nga boi marjual monjau darah. Ia asa karas, molo songon di live show, songon pesta na Toba manang na dia, tor hutuhor ma roti harga 1000 i, dua biji, hupamasuk, hupamasuk. Asa adong ganjalna. Alana pas diboto hamu. Songon adong ni. Open card bau. Dan to the point. Kan i do? Oke. Alai aha ma didok tu parnijabu? Hanya satu lagu. Laguna on, nga i boi boto hamu rate. Nga i boi hamu? Au pe so boi hamu. Boi tebak ise ma tebak, hulehon imana sude on. Ala, ndang i. Anggo i margulung di kaset ni. Cintaku holan tu ho, ito hasian terus. Na lagu. Coba. Ini lagunya. Nang terganggu, ate. Terganggu. Nang waktu ini, ate. Bereng tengah koda. Ku coba memahami sikapmu yang seringkali berubah arah. Kadangkala kau diam berhari-hari lamanya. Pola pasta kon mau ber. Obat sakit kepala. Nyut, nyut. Sampai di sinilah dulu. Amin. Oke, kami kembalikan kepada Yang Maha Kuasa. Nanti kita Cek, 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 cek. Cek. Paima jo, paima jo. Cek. Jangan, Kak. Cek. Unang cek, sek do, sek. Au. Diboto hamu do, molo anak boru maniop mik, ina do. Ndang biasa do. Sayang bilang sayang. Songon on do, songon on do. Molo na adong anakna sada. Sayang bilang sayang. Holan janda do tu. Sayang bilang sayang. I tor dipahunahuna do. Oke. Oke. Malvinas. Iya, luar biasa deh. Ulang terus aku ida nangkin da. Oke. Bagi, Bung. Au ndang dapot dope.